Ydw i'n edrych yn neis? Gweud y gwir nawr. Digon da? Neu ddim? Cofio codi pais cyn pisio? Mae hwnna'n dipyn o job, dydy. Ti bach, basin molchi, cawod. Roliau o bapur ti bach, pethau molchi, pethau i gadw fi'n bert. Dim bath. Rhaid chi ofyn am fath a mynd i stafell special. Ww. Dim ond cawod sy'n yn stafell i. Dim canu yn y bath fan hyn. Pwy siarad y fucking westy yw hwn, gwedwch? Hei, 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 ble'r ath yr hael? Ble'r ath yr hael? Hei, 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 ble'r ath yr hael? Mae'r eryr uwch fy mhen yn hofran yn y gwynt. Mae'r gwaed yn credu marwolaeth aw ynghynt. Ac mae 'na eryr a chlomen ddof, ac mae 'na drais a cham cyn cof. Mae smell y lle 'ma yn rancid. Mae smell yr hen bobl yn rancid. Fi jyst eisiau fe yma gyda fi fan hyn. Pam bod mam-gu mor fucking awkward trwy'r amser? Mam. Un yn siarad nonsens. Un prin yn siarad o gwbl. Ond mae cyfrifoldeb 'da fi. Project yw mam, a project yw Cadi. Troi nhw at yr haul am awr neu ddwy, fel doi blanhigyn eiddil. And I hate to do this to you on your birthday. Happy birthday, by the way. It's not you, it's me and all that other bullshit. You know that's bullshit, don't you, babe? I'm not your party favour. Hat? Neu ddim? Fi lot o bobl na siwr o fod, a mae'r pethau bach mae'n bwysig. Beth bynnag yw'r tywydd, mae eisiau rhywbeth addas. Look, now I know we could have done it better, but we can't change the weather when the weather's come and gone. Books don't make sense when you read them backwards. You single out the wrong words, like you mishear all my songs. And behind the poems there is Hull, a city with a bleak, somehow monochrome image and reputation. But that's the city that shaped Larkin. He was a librarian at the university there for most of his writing life, but even he seemed uninspired by the place, and his life was full of small anguishes and unhappy relationships. To paraphrase Sartre, we might even say that Hull is other people. Mae 'da fi ddyled i'r lle. A dwi ddim hyd yn oed wedi bod 'na. Yn fan i ges i nghenhedlu. Mae crafanc a creithiau'r lle yn dala'n rhan ohona i. Wi ddim eisiau glechu cefn y sgertyn. Mae parti 'da fi heddi, yn oes e? Well i fi dynnu ddi off. Mam, na! Gacen figs a sort of set custard. Penblwydd hapus, mam-gu. Wil, oedd ddim obman am y figs 'na. Checo le o'n nhw'n dod. So mae yn boycotio Israel. Turkey? Boycott. America as in United States. Boycott. Tunisia. Please gwedwch bod Tunisia'n okay. Mae Tunisia'n iawn, ond wi ddim yn lico figs. Un sleisen fach, mae rhaid i chi. Chi eisiau mynd i'r day room? Lle sefyll o bwys y ffenest yn edrych ar y wiwerod a'r joggers. Nid yw'r lle wedi cael bant. Mi'n alright fan hyn, mwy cyffyrddus jyst ni'n tair. Oedd hi'n beth cyffredin iawn yn y lle yma. Pan oedd pobl yn cael mynd a dod fel fanna nhw, gweld tair cenhedlaeth da'i gilydd. 70 mlynedd o hanes. Mae mam yn cofio popeth yn digwydd am y tro cynta. Lectric yn cyrraedd y ffarm a finnau'n groten. Bwrw switch a'r byd yn gynhesach lle. Just fel 'na. Just about yn cofio hwnna, twel. Wedyn cofio mynd i'r ysgol fowr, tyfu'n ferch ifanc, o siarad mowr am y bilsen, neb yn sôn am y peth dyddyn, a hawl i abortion. A wedyn, dadle am hawl menywod i fod yn gyfartal. Nawr finnau'n darlithio mewn coleg ble mae'r canghellor a'r is-ganghellor yn fenywod, a deon yr adran, a ble mae'r staff a undeb y myfyrwyr yn cadw myfyrwragedd ifanc yn saff rhag pob gwynt cros. Bore ma, o'n i'n ofn stepo trwy drws. Ond wedodd mam, mae rhaid ti. Mae mam-gu yn 70 a ni wedi cael dispensation i fynd i weld hi. Agoron ni'r drysau iddyn nhw, a'r ffenestri, gadael yr haul mewn i dywynnu ar yn ferch i a'n wyres i. Fe greuon ni'r gwanwyn. And in today's lecture, we'll start looking at another module, Women's Voices in Today's Literature. The big voices like Margaret Atwood, Hilary Mantel, even J.K. Rowling are all significant storytellers who are defining our modern culture. Perhaps in contrast to the best-selling male fiction writers like Dan Brown or Lee Child, who are shallow, formulaic, pulp fiction factory mechanics. Can we perhaps trace any changes back to the 60s and 70s and the second wave feminists? Yes, certainly. The interesting voices then were gathered on the shouty margins of society, challenging the establishment. And these second wavers felt they could speak for women per se, all women, before the female voice fragmented and spoke through a multitude of filters. By the time of third and fourth wave feminism through the 80s and on to today, the us feminism has fractured into a myriad me feminisms. And largely due to academia and media, the victimized and vulnerable subgroups have become a new establishment in themselves. There are by now deep schisms in the movement. Does this mean we are now just disparate, factionalized voices rather than a big, unified political force? We look at that too. This module on women's voices in today's literature is a discussion full of difficulties, with tripwires aplenty across our path. I confess, I'm confused. Many of you are confused. So welcome to the postmodern and possibly post-feminist culture. Welcome to this term's new module. Agoron ni'r drysau, drychwch. I don't belong to anyone, but everybody knows my name. By the way, you've been uninvited, 'cause all you say are all the same things I did. Copycat, trying to cop my manner. Watch your back when you can't watch mine. Copycat, trying to cop my glamour. Why so sad, bunny can't have mine? Yr holl ymdrech i drio perswadio Cadi i ddod draw i rywle sy gyda'r holl gyfyngiadau ymweld bellach ychydig yn anghroesawus. A wedi'r holl ffys, oedd 'da mam mwy o ddiddordeb yn y botel win na dim byd arall. Oedd hi ddim yn lico'r gacen figs, o'n i'n watcho expression hi. Prin edrychodd hi ar yr iPod o'n i wedi dod iddi. A finne wedi trafferthu dewis 70 track, un am bob blwyddyn. O Thunderclap Newman i'r Manics. Nes i hyd yn oed ffindo cân o'r gwersyll iddi. Typical mam-gu. Hen crusty, selfish, a pisshead. Mae mam yn cymryd ochr hi fel bob amser. Ond shit bydde ti tase ti'n byw mewn lle gyda isolation order? Wedes i, I'd love it. Chi'n mynd i weud diolch wrth Cadi a fi ta? O, oh, sori, sori, Kate. A ti, Cadi fach yng nghariad i, ti werth y byd i gyd. Ti'n dywysoges. Fi ddim yn dywysoges, fi'n useless. Nag wyt? Cariad, mae dishan yn berffaith. O'n i wedi anghofio faint o'n i'n lico figs. Wi mor hapus iddi. Tair menyw. Dim dyn yn agos. Perffaith. At least fan hyn, mae'r ôl gyda fi. Alla i fod y ferch fach vulnerable. Sweet. Am un pnawn. Pan gaeodd y coleg llynedd, ystyries i ofyn am ymddeoliad cynnar. O'n i'n cael yn llusgo mewn i ddadleuon. Yn enwedig am bod fi'n trio ysgogi trafod ar lenyddiaeth ffeministiaeth. Oedd carfannau barn yn rhy fishy yn codi ffensys. Cywirdeb gwleidyddol oedd y llinyn mesur, yn lle creadigrwydd. Oedd semantics a syniadaeth yn creu rhaniadau. Oedd hi'n wath byth pan o'n i'n rhoi darlithoedd ar feirdd canol y ganrif ddwetha. Os nad o'n nhw'n hoyw fel Auden a Spender, o'n nhw'n misogynists fel Larkin a Ted Hughes. Ath cwyn swyddogol at yr adran ybyti fi wrth dwy fyfyrwraig. Ar ôl i fi gyfeirio'n ysgafn at Larkin yn trio berswado'i ffantasïau rhywiol ar Monica Jones a'i hoffter e o bornograffi. Fe awgrymodd y ddwy fyfyrwraig 'ma bo ni'n tynnu Philip Larkin mas o'r syllabus o achos rhywiaeth a misogyny. Fan hyn ni wedi fucking cyrraedd yn sydyn. Nath y Deon ddim derbyn yr awgrym o dynnu Larkin mas o'r cwrs, ond ges i rybudd i fod yn fwy gofalus a selective. Reit, fuck it, wedes i, fuck you! Shutting the windows and darkening the rooms of ambiguity and complexity and beautiful language and free thought. Ffeles i gysgu am nosweithu. Yn gymysglyd, yn grac. Yn ddi-gefnogaeth wrth y darlithwyr eraill. A pan ddath y darlith nesa, gymres i anadl ddwfn, mynd nôl i'r ddarlithfa, a ymddiheuro. Ac yn yr eiliad 'na o hunan-frad, sylweddoles i y dylen i fod wedi aros gartre, yng nghanol y llyfre a rhyddid i feddwl a siarad fel o'n i moyn. A wedyn o fewn wythnos gaeodd y coleg. Dath y byd academedd i stop fel bron popeth arall. A finne newydd fradychu'n egwyddorion a baco lawr. Yn fyny rewodd y byd. A falle nad af i nôl i ddarlithio nawr. Ac y bydd yn llwfdrau na am byth. Fel rhyw ysgrif nadd ar garreg fedd. Call me calloused. Call me cold. You're italic. I'm in bold. Call me cocky. Watch your tone. You better love me, cause you're just a clone. Cofio'r byd yn ddisglair. Rhywbeth newydd yn yr aer. 63, y dadleth ar ôl y gia oera ers cyn co. Byd newydd yn agor. Mandy Price Davies a Christine Keeler. Sluts, medde'r Express, a medde Dad. Sexual intercourse began in 1963. Ond dim i fi. 13 o'n i, ond o'n i'n dihuno'n gloi. Between the end of the Chatterley ban and the Beatles' first LP. Casglu cardiau bubblegum, cario'r lluniau i bobman. P'un yw dy favourite di? Eisiau George i roi cusan hir, hir i fi, a llond bola o blant. Popeth yn sydyn yn fodern. And every life became a brilliant breaking of the bank, a quite unlosable game. Behind these lines, I think, is a bittersweet envy of youth, a sense of unfulfillment wherever he sees it. It's echoed in the brilliant high windows. When I see a couple of kids and guess he's fucking her and she's taking pills or wearing a diaphragm, I know this is paradise. It's as if his own youth never gave him that, that he came too late to a party, seeing young loves and young freedoms running riot, but out of his reach. 60s this, 70s that, blah, blah, blah. As if I fucking care. O, chi'n gweld, y cwbl wi eisiau, y cwbl wi eisiau yw gallu dala dwylo, dwylo rhywun wi'n nabod. Weithiau wi ddim yn siŵr le dwi. Chi'n gweld, chi'n gweld... Jesus, mam-gu! Dwi'm yn licio fi, beth fi wedi gwneud nawr, Kit? Sa'n deall. Ignore me, mam-gu. Ges i'n involved mewn bitch fest ar Twitter gyda ffrindiau fi. Supposed i bod yn ffrindiau, ond bod yn totally two-faced a spiteful. Murdering Barbies. Mae pobl mor greulon. Ond wi yn caru chi, mam-gu. Wir nawr. Just bod i mor gymhleth, bod yn fi. Oedd America yn achosi cymhlethdod. Mae'n symlach nawr, boycott y popeth a just casau. Ond pan o'n i'n tyfu lan, oedd pethau'n gymysg i gyd. Yn hoff ffilms i oedd Easy Rider, Midnight Cowboys a Zabriskie Point. Yn fiwsig i oedd Bob Dylan a Janis Joplin. Ond ar yr un pryd, oedd Vietnam yn digwydd. Oedd America yn Nirvana, oedd America yn Satan. Hey, hey, LBJ, how many kids have you killed today? US equals SS. Ond wedyn oedd Woodstock a Haight Ashbury. Oedd drysau'r nefoedd a Porth Uffern ochr yn ochr. O'n i wedi bod ar sgwâr Gyfyrddin pan o'n i'n gratiau'n ysgol amser ethol Gwynfor a timlo'r adrenalin. A pan es i Lundain, dyn dwy o'n ffrindiau yn 68 i ryfeddu ar Carnaby Street a'r West End. Aethon ni hefyd i rali fawr Grosvenor Square. Fedres i'm gweud wrth mam. O ti ddim yn genol y riatwch na gobeithio, Gles? Na, mam. Wi'n falch bod ti ddim wedi cael dy ddala lan yn siw beth. Oedd e'n edrych yn ofnadw ar y news. Y ceffylau yna, druan. Ddim syniad beth oedd yn digwydd rownd nhw wedi brawychu da'r holl gomosiwn. Poor dabs. Oedd ffydd 'da'r llenorion Saesneg 'na bod eu gwaith nhw yn agor gorwelion, bod byd newydd yn cael ei eni, a'r fydwraig oedd geiriau a syniadau. A 'na pam fues i'n sefyll am flynyddoedd o flaen dosbarthiadau o wynebau ifanc yn rhoi llwybr iddyn nhw mewn i fyd cyfrin geiriau pobl fel Larkin a Auden, Nabokov a Lessing. Yng nghanol y geiriau hynny i gyd, ffiniais i rhai oedd yn siarad drosta i, a rhai oedd yn cymryd amser i siarad gyda fi am y tro cyntaf. Y ceffylau yna, poor dabs. Fe wna'n cau mhen. Mam oedd mam. A diwedd yr haf ni, yn 88, pan oedd y meeting dihuno, fe oedd hi farw. Oedd y peth yn glatio'n ofnadw, ond ges i'n rhyddhau i greu bywyd newydd. Ges i'n erbyn i brifysgol, bron ffili amgyffred y peth. Ges i le yn Hull. Trwy fod yn ddarlithwraig, ffindiais i'n lle yn y byd. A'r un pryd bod yn fam. Yn fam well i Cadi na fi oedd Glesni i fi, gobeithio. Wel, na'r gwir. Bod yn fam. Bod yn fam gi. Byth. Mae'n ma digon i fi just fynd o llonydd. Brainwave mam oedd e. Dechrau'r lockdown. Creu challenges i wneud gyda'n ffrindiau ar ffôn a tablet fi. Crap, achos, a bod yn brutally honest, o'n i'n fwy intelligent na lot o nhw, so o'n i'n dod ar draws fel superior a know-it-all. Should have seen that coming. Ah, crap, achos oedd hanner ffrindiau fi ddim yn ffrindiau i fi anyway. A just eisiau reswm i diso fi. OK, so ni'n cael virtual sleepover. So, ti'n dewis chwech cymeriad i fod gyda ti. Real or imagined. A beth fyddet ti'n gofyn i nhw? Sort of vlog celebrity guest. A dewis pizza topping i bob un. A favourite dessert. Fi? Beyoncé Knowles. Greta Thunberg. Obviously Michelle Obama. Ariana Grande. Lyra o His Dark Materials. A Katniss Everdeen. Crap. Achos fi'n rhoi'r peth i gyd ar TikTok. Michelle, I'll ask you my one big question. Then we can have this pizza Veneto. If you'd have stood last time, you could have had it all. You could have owned that White House. Glamorous, tick. Powerful, intelligent woman, tick. And a total style queen, tick. Honey, they're just tags. When you buy a beautiful dress, you don't keep the tags and throw the dress away. But I'd have had to be like a giant tag tree, like walking around with labels hanging off me. No thanks. A woman doesn't deserve to be that. We deserve to stand in a better light. You sound just like my mum, Michelle. And you're both so right. I'll do the pizza wheel. Then I'll check my apple crumble, and you can have ice cream or proper custard. Or both. Pan oedd hi'n dwtsen fach, yn ffrynt y dafarn 'na yn Mumbles, Doberman y dafarn yn cerdded lan at Cadi, fi'n yn troi a gweld Cadi yn trio pocro creon at safn yr ast, honno'n dechrau sgyrnygu. Cadi? Cadi! Yr ast yn camu nôl am eiliad, finne'n cipio Cadi i mreichiau. Hi'n dechrau llefen yn synhwyro a fi'n gweld am y tro cynta y dychryn ofnadw yn nwfn i llygad hi. A fi oedd ei tharian hi. Falle mai yn yr eiliad honno ffindes i mas beth o'n i. A'n lle i yn y byd. Hull. Pen pella'r map. Lled Prydain rhyngto i a 'nghatre. Neb o'r hen ardal yn gallu galw draw i'n weld i. Coleg da, cwrs rhwydd, astudiaethau Americanedd a bywyd llawn gwylltineb. Ges i le fyw mewn sgwat ar Wellington Street yn ymyl yr Humber. Enw'r sgwat oedd yr Ho Ho Fun House. Pawb yn cysgu a caru drwyddi draw. Gorfod mynd i'r Beverly Road Baths am olchad iawn a bath twym. Ar y walydd posteri Bieber a Aubrey Beardsley, un mawr o Ho Chi Minh, olew patchouli a jostick sandalwood. Ath dou o sefydlwyr y sgwat, Cosey Fanny Tutti a Genesis P-Orridge, mlaen i greu'r band Throbbing Gristle. Byd enwog am wythnos neu ddwy. Oedd y drwg yn dda a'r da yn wych. Adawes i dy gradd 2-2 a statws fel protestwraig amlwg. A babi. Un o'n narlithwyr i, John, oedd y tad. Drefnodd fi'n cael amser off a mynd i'r Hull Maternity pythownos ar ôl yn arholiadau gradd. A helpodd e fagu Kate tra bod e'n wylo am waith darlithio yn Abertawe a finnau'n cael gwaith fel activity leader mewn clwb ieuenctid. A fi'n cofio hwnna i gyd. Ond beth fi ffili cofio yw pam, yn sydyn, dath y chwarae a'r chwyldro i stop. Addysg gartre o hyn mlaen. Mae'r cyfle 'ma i wneud y penderfyniad. Ti fydd yr unig ferch yn dy ysgol di fydd yn gwybod popeth am Iris Murdoch a Margaret Drabble. Ond dyw gwybodaeth fel 'na ddim iws o gwbl i ti a dy genhedlaeth, ydy e? Lot gwell 'da ti i fyw trwy Instagram a TikTok. A pwy ydw i i stopo ni a trio neud ti'n wahanol i dy ffrindiau? Os taw ffrindiau y'n nhw. Fai'n edrych ar ei chyfri Twitter hi'n aml. Llawn anifeiliaid angen cartre, cathod a cŵn sydd wedi mynd ar goll, a rhwng y rheini links i ganeuon a selfies. Be ti'n drio fod? Be ti'n feddwl o dy hunan? A wi jyst â llefen weithiau, achos mae planedau o bellter rhwng hynny i gyd a Sylvia Plath, J. Alfred Prufrock, Offred a Gilead. Oedd y rescue home i'r Rice Dry ar bwys Pontardawe. Ges i mam i fynd â fi 'na fel birthday treat 15. A'r un gyntaf welwn i oedd Matty. Du a gwyn a llygad huge gwyrdd. A tafod bach pinc oedd yn stico mas o ceg hi. A oedd hi'n stero arna i am ages, just ar fi. A fi'n stero nôl. O'n i mewn bits. Wedyn, yn y car, oedd hi'n stico'i pen i mewn i folds jumper fi. O'n i tra bach hapus yr holl ffordd gatre. Faint o'n i? 10, 11 blwydd oed fi'n credu. Ath mam ar yr orymdaith 'ma. Lifft i Gaerdydd, wedyn cerdded am ddyddiau a dyddiau a dyddiau, medde hi. Deugain ohonon ni o Gymru. Awst 27, 1981. Ar y blaen, Helen John o Lanwrtyd, Ann Pettit o Lanpumsaint a Lynette a Lainey. Driodd cwpl o ddynion gario'r faner fowr ar 'yn rhan ni. Mae'n drwm, medde un o nhw. Ni'n gryf, medden ni. 120 milltir o Gaerdydd i Newbury, a wedyn trwy'r hewlydd bach i Greenham Common, le oedd B-47s America wedi bod ar ôl y rhyfel, a nawr byddai'r silos gwag yn gartre i daflegrau crews niwclear Tomahawk. Pan gyraeddon ni, gamgymrodd yr Yanks ni am fenywod glanhau. Glymon ni'n hunain wrth y wire, ond gas neb i aresto. Oedd neb yn siŵr beth i wneud â ni. Dath mam nôl ar ôl mis i weld bod fi'n oreit. Wedyn nath i ffrind i Judith a ni nôl lan. Fe ne'n cael aros am benwythnos. 'Da mam a Judith. Mewn tent. A glawn, ffindo ffordd mewn ym mhob cornel. Sefydlon ni gwersyll y Gad Felin wrth y brif fynedfa. Gweld y military police a'r Americans trwy'r ffens. Dynon mowr, ffit, byth gwên ar eu gwynebau nhw. Trio neud nhw 'di dimlo'n anghyffyrddus trwy trwy glymu teddy bears a lluniau'n plant ni wrth y wire. Pethau lliwgar, tyner. O'dd dim dynon yn cael ymuno 'da ni. Dim testosteron. Mond cryfder menywod. Mwd a glaw a wellingtons rhy fawr a leggings streipy dwl. Bydde di'n falch bod ti 'di bod yn rhan o hwn, Kate. Rhyfedd i ti fod yn browd ohono fe am weddill dy ddyddiau. Tair merch o'n oedran i oedd yn y camp melyn. O'n i ddim yn lico un o nhw. Nes i'n siŵr bod fi'n rhannu'n amser, yn enwedig ar ôl i Kate dechrau yn yr ysgol fawr. Wedyn dath hi Nadolig, Calan, 1983. Storm the base. Torri trwy'r wire, 'da bolt cutters. Danso ar ben y silos yn y llifoliadau, a'r milwyr yn syllu, neb yn symud i dynnu ni lawr. Danso ar ben y silos fel ysbrydion arian yn erbyn y düwch, fel bod mewn breuddwyd rhyfedd. Troi'n hunllef i fi, plîs, mam. Shh bach, fyddi di'n iawn yn y bore. Wi eisiau mynd gatre, sai'n perthyn fan hyn. A oedd hi'n iawn. Nid i phrotest ti oedd hi. Protest pwy? Mae dad gatre. Pam bo fi fan hyn? Protest y fenyw sy'n gweld ei phlentyn mewn byd o ddinistr, yn gweld y teddy bears racs wrth droed y ffens, yn dychmygu plant yn sgrechen. Mae'r milwr yn clywed llais y sarjant, cadwch y ffens yn ddiogel, yn cofio arteithio yr areithiau, West Point, chi yw arwyr y byd rhydd. Mae'r gwleidyddion yn gweld mapiau a ffiniau a nifer y Pershings a'r SS-20s yn yr Almaen, yng Ngwlad Pwyl, yn Greenham, goruchafiaeth y maths. Mae colonnau'r menywod yn gwydi. Mae colonnau'r dynon yn caledu. Mae'r holl sentiment yn mynd i llethu ni a arwain ni ar lwybrau anghywir. Ble mae'r rhofiau? Ble mae'r sgidiau gwaith? Gadawn ni'r byd real i bobl eraill, pam? Katniss, this is yours. The one with goat's cheese, pine kernels, and rocket. I got so many questions, I don't know where to start. Like, your cat, I'm cad, muscly, dark hair, strong, fast. In the books, anyway. Jennifer Lawrence would be so wrong to play me as well. Wasn't she so wrong to play you? If only Billie Eilish was around then. And both of us are without a dad in our lives. There's just a void, you know? Mm. Do you think there's a Peter out there for all of us? Some, someone who shared the same traumas? Do you think there's somebody like that for me too? And you were so perfect when you went from District 12 into that forest. And still perfect when you came out. My friends used to say she's the most perfect girl ever. No, listen. Used to say. Not because you're not anymore, but because they're not my friends anymore. That's what friends are like in my world, Katniss. That's my forest, I guess. Protest pwy? O'n i'n ansicr weithiau. Oedd rhai o'r menywod. Lot o'r menywod newydd erbyn hyn yn ffeministiaid, beth wedyn ni, digyfaddawd, ddim eisiau unrhyw ddynon o gwbl yn agos at y gwersyll. A finne wedi gwahodd trip o gefnogwyr o dde Cymru lan. A'r menywod hyn o bentrefi Sir Gâr a Cwm Tawe yn fenywod capel a Crynwyr, wedi dod nid yn unig at tisiennod y bara catre, ond i gwir hefyd, eisiau hala diwrnod yn ni ddangos i cefnogaeth. A o'n i'n timlo cwilydd pan ath rai o o fenywod y gat wyrdd weiddi ar y dynon i fynd nôl ar y bws bod dim lle iddyn nhw yn Greenham. Wedyn dath Dad lan i nôl ni. Dadl fawr, reit o flaen pawb. This isn't right. What kind of a world is this for her? A fe'n edrych ar y paent ar ochr y tent. Bois ifanc lleol wedi sbreio. Dirty lesos. At least Cruz is clean. Wedyn, ath e â fi gatre. A finne ddim yn siŵr 'da pa un o'n i eisiau bod. O'n i'n gwybod bod John a fi wedi bennu. Bod dim ffordd nôl. Byd newydd yn agor i fi. Ond yn sydyn, o'n i heb Kate. A oedd y taflegrau Tomahawk mawr yn cael eu symud mewn i'r silos. Fydden i wedi ffindo'n hunan, ond yn colli'n ferch a colli'r frwydr. Digwyddodd rhywbeth arall hefyd. Oedd wech neu saith o'n i wedi torri trwy ffens. Triol mynd at y tŵr uchel oedd y guards a'r llifoliadau. Ond at doi jeep a milwyr American i drio dala ni. Rhydes i fel yr uffern. Ond yn lle mynd nôl am y ffens, es i lawr ochr un o'r silos. Meddwl bod fi mas o'r golwg. Troi'n sydyn, a ddyn o'r military police na, yn dod amdana. Hey now, bitch! Come here, you whore! Un fraich am ynghanol i, llaw arall lawr cefn yn rhwystr i, dan yn leggings i, reit rwy'n nghoesau. Mewn i fi. Nafu fi. O'n i ffili symud pwyso'n yn erbyn i fel, fel postyn o drwm. Rwto'n yn erbyn hi, yn galetach, yn gasach, tychan. Stopo. A fucking epa, brwnt pathetic. Roes i gic iddo fe yn holl nerth a torri'n rhydd. Ffindo wedyn bod wedi tynnu gwad. Cleisio fi. O, dim syniad i fi beth i wneud. A nes i ddim byd. Mae'n gweud wrth y merched eraill, wedyn oedd ni'n wneud coen, ond nes i ddim byd. Just gorwedd ar ddihun, yn teimlo'n grac, mor grac. A penderfynu ymladd mlaen. A byth, byth, rhoi mewn i'r jawlet. Gyda mam bant, o'n i'n dod nôl o'r ysgol yn aml a ffindo'n hunan mewn byd diarth arall. Byd dad a'i ffrindiau. Rhai o'i fyfyrwyr e. Ambell ddarlithydd arall. Partis trwy'r amser, stafell ffrynt a music yn chwarae. Hyd yn oed yr oedran ni a fi'n 13, hollol gyfarwydd â gwynt dop a disc bleu a gwin coch. 4 minutes to midnight, 4 minutes to Armageddon. Trio gwin am y tro cynta. Ym mhen i'n dwym. Am gorfod eistedd lawr wrth fi deimlo'n siwps. Brawd dad, Steve, oedd lawr 'da ni am sbel yn werthyn. Like a little foal wobbling on those long legs. 3 minutes to midnight, 3 minutes to Armageddon. Teimlo'n dost, mynd am y stars. Gweld dad ar y grisiau uchan, snogo rhyw student a siarad joint. Nôl i stafell ffrynt. Stephen newid record. Dire Straits yn chwarae. Neb arall na'n sydyn. 2 minutes to midnight, 2 minutes to Armageddon. Coesen, gwegion. Hanner cwmpo yn erbyn y soffa. Hey now, my little love. My little Welsh foal. You hurt your leg. Let's make it better. 1 minute to midnight, 1 minute to Armageddon. Pan dath Dad nôl i'r stafell, oedd Steve a'i law ar dop yng nghos i. Llaw arall yn chwarae 'da 'ngwallt i. Fi a fe yn troi, a gweld Dad yn syllu. Steve yn pwysio fi draw. "She's just been silly with me. I told her to stop. It's the wine. Nothing's happened, John. Don't worry." Ac oedd e'n iawn. Oedd dim byd drwg wedi digwydd. Ddim quite, ond llaw ar dop cos yn touch, yn oedi, yn dechrau gwasgu. O Dad yn wylo am ei student eto. Karen. Cofio'r enw. Gwallt melyn. A wedi bawb fynd yn y nos, des i lawr stars. O'n i eisiau rhywbeth o'r fridge. A weles i Dad a Karen ar lawr yr ystafell ffrant. A ddoi nhw'n hollol noeth. A Dad ar ei phen hi, a'i law dros ei cheg hi, yn cofio ni, ond oedd hi dal yn neud sŵn. A fi'n troi a mynd nôl lan stars. A welodd Dad fi'n llefen y bore wedyn. "What's up, what's wrong?" A wedes i wrtho fe am ei frawd e, Steve, yn rwbo 'nghoes i. "Don't be stupid, kiddo, he'd never do that." A wedes i wrtho fe am be weles i yn y nos. "Now, shut the fuck up, Katie. You'd had some wine. You can't remember properly." "Okay." Siglodd e fi. Sgreches i a gweud bydden ni'n gweud wrth bawb. Slapodd e fi. Slapodd Dad fi. "You better not, because it's not true, and nobody will believe you." Oedd gwad yn dod ochr yng ngheg i. Sgreches i eto. Cloi'n hunan yn y stafell, a pallu dod mas. Er bod e tu fas y drws yn gweud bod e'n sori, o'n i'n dal ei lefen. A pallu dod mas. Go to sleep, you weary women. Let the launchers go rumbling by. Can't you hear? Beth fydde Steve wedi wneud i fi se Dad ddim wedi camu nôl mewn ystafell? O'n i ddim yn gwybod. Oedd dim byd yn ei sens. O'n i'n licio Steve. Fe oedd un o'r rai oedd wastad yn garedig i fi, yn hala amser yn siarad i fi, yn neud i fi deimlo'n special. O'n eisiau rhywbeth arall oedd e, neu Nag e fel yna pob bachgen, pob dyn, pwsio, gorfodi, cymryd mantes. Y bois yn yr ysgol, Dad, Steve, y bois cwrddes i yn y coleg. Pan bod dyn ni gyd mor bloody ofnadw. Go to sleep, you weary women. Let the squaddies go marching by. Feddyliais i'n aml yn ddiweddar. Dylen ni weid am be driodd Steve wneud. Ond be fydde'r pwynt o wneud cyhuddiad o ryw historical assault? Wi ddim hyd yn oed yn gwybod ble mae e nawr. Rhy hwyr. Rhy hwyr. A nid fe halodd fi i fyd meudwy, byd ar wahân. Oedd da fi ddim mam na tad oedd na i fi. Neb na. Neb i estyn llaw. Bob hyn a hyn, o'n i'n mynd mewn i Newbury, i dŷ yn Priory Road. Oedd yr hen fenyw oedd yn byw yn un o'n cefnogwyr mwyaf ni. Gadael i ni gael bath, bwyd twym ar y ford, gadael i ni iwso'r ffôn. A fe'n dewis amser le allen ni ffono Kate a cael sgwrs hir. Dala lan 'da popeth, gweithio gymaint o'n i'n ei charu ddi. A gallai hi a fi fod yn gilydd to cyn bo hir. Please, mam. Der i ôl fi. Please. Ath Judith a fi nôl i Gymru yn ei char, i ôl Kate. Gwybod bod John a'i ffrindiau mas am y diwrnod. Pan gyrraeddon ni, oedd Kate yn llefen. Yr holl ffordd nôl i Greenham. Oedd hi'n llefen. O'n i'n gwybod bod rhywbeth ofnadwy wedi digwydd. Wrth i ni droi mas o'r stryd a mynd am hewl y Mwmbwls, weles i John yn dod mas o'r Cricketer's Arms a peint yn ei law. Welodd e ni a oedd ei lyged e'n fflamio. Oedd wedi symud i tent i'r Violet Gate. Eisiau ffindio lle neisach i fi. Frock Gate o'n nhw'n galw fe, neu Model Village. Menywod o Llundain, rhai ifanc, eitha glam, wedi casglu 'na. Becso'n ffordd o'n nhw'n edrych hollol wahanol i'r rest o'n ni. Hyd yn oed wneud gwallt ei gilydd, dillad smart ar weithiau'r mwd. O'n i'n meddwl falle bydde Kate yn lico Violet Kate. Canol Chwefror. A'r eira'n cwmpo'n drwmach a'n drwmach. Y diwrnod ro'n i gyrraedd nôl, mae heddwas yn troi lan. Wel, amdano i. O, fi'n meddwl yn syth, lai di torri unrhyw gyfraith ydw i. Ddim hyd o talu ffain, ddim wedi torri trwy ffens ers misoedd. Ond rhywbeth arall oedd fe weid. A fi oedd Glesni Young, oedd damwen wedi bod ar yr A43 yn hwyr neithiwr, gollodd y gyrrwr i fywyd. John oedd e. Feddw wrth y llew yn feddw iawn ar ei ffordd fan hyn, mae'n debyg. Y car i'r clawdd a mewn i goeden. Fe oedd e farw'n syth. A nid just fe farwodd. I lot o ni y flwyddyn ni, dath yr antur i ben. Diwedd breuddwyd. Diwedd y dyddiau da. Wrth i ni adael Violet Gate yng Nghar Judith, oedd yr eira'n dod lawr, yn gwrlid gwyn o gylch y car. Lle wyt ti nawr? Fi eisiau ti ddala law i. Fydd pethau byth rhywun peth to. Fel sa'r gwanwyn wedi dewis pyd o digwydd. Ti'n gallu maddau i ni, Cadi? Wy'n wan. Wy ofyn. Pwy ddath o fi fan hyn? Dewch i ni sefyll yn gylch. Dal dwylo. Canu. Dewch, ble ych chi? Oedd y bobl ddylen ni garu yn ddieithriad. Oedd y byd yn ddifalio, yn le o'r, o'r, o'r. Byd o screens. Lluniau fi ym bob man. Ond mi'n teimlo'n invisible. Mam. Mam gi. Be ddigwyddodd? Mae da pob bywyd i gornelu tywyll, ble mae pôn yn byw a marw, fel nyrf mewn hen ddant. A rhyw ffordd, lwyddes i digymod â rhai pethau, a wedyn i lladd nhw. Join i lygad y byd ar Greenham. Creu symbol bwysica i genhedlaeth o fenywod. Y gwaith ni wedi wneud, gwaith arall yn Ynysgwl i nawr. Nôl i Gymru. Man fi a Kit. Oedd mam eisiau bod gyda fi trwy'r amser nawr, ond oedd cwilydd arna i, o bwy o'n i, a pwy oedd hi. Dres i ngorau i fod yn fam dda a reparo pethau ar ôl marw John. Nid bod fi moyn e nôl. Ond o'n i ddim eisiau Kate dimlo'n amddifad. Byw dan gysgod colli tad. Pam ges i Cadi? Achos bod fi wedi bod mor anhapus a plentyndod mor anghynnes a od, o'n i eisiau plentyn yn hunan a wneud pethau'n iawn. Rhoi iddi hi be ffiles i gael. A o'n i'm eisiau dyn ar gyfyl y broses. Ar wahân i yn y ffordd amlwg, wrth gwrs. A o'n i wedi clywed am ddarlithwraig arall oedd wedi wneud yr un peth, trwy drefniant, dewis rhywun fyddai'n gallu paso mlaen temperament caredig a meddwl da. Yn y diwedd, ddigwyddodd y peth i fi bron yn ddifeddwl. O'n i mewn cynhadledd ym Mangor, a finne'n sôn yn ddigon cyffredinol am y syniad o gael plentyn trwy gytundeb. Fe'n edrych i fyw'n llyged i. Siarad am dy hunan wyt ti, yndyfe? A fe'n gwirfoddoli. Ti'n smart. Ti'n hyfryd, dwi'n dwlu ar dy gwmni. Fydd e'n fraint, medde fe. Pam lai te, medde fi. Nôl i westy fe yng Nghaernarfon. Gei di stopo'r broses pan fynni di, reit lan at yr eiliad ola un. Sdim eisiau ni nodi dim byd ar bapur oes e, i warantu'n hawliau i fel mam i. Isht, Kate. Isht. Allen ni fod yn amhersonol ond ddim yn ffurfiol? Plîs. Trysta fi. Gei di bopeth ti eisiau. Parcha 'ngair i. Droes i'r golau bant. Hyd yn oed y lamp fach ar y ford nes at y gwely. Mond golau gwan o'r stryd tu fas. Finnau'n cadw'n fest mlaen. Dynodd e bopeth. Nes i ddim hyd yn oed gweld i goc e, ddim edrych. Rhwng y dillad gwely glân. O'n i wedi cysgu 'da cariadon eraill rhyw hanner dwsin o nhw cyn hyn, ond oedd dim byd poenus tro hyn. Oedd y profiad ddim hyd yn oed yn anghyffyrddus. Dath e, gorwedd arna i am gwbl o funudau. I law e'n mwytho'n ngwallt i a'n moch i, yn dyner. I had tu fewn i fi. A'r trefniant wedi gwblhau. Mor rhwydd. Ar ôl colli John fel 'na, o'n i mewn sioc. Ond ddim yn galaru. Na un fendith o leia. A, a oedd y ddou beth pwysica i fi dal dyfu yn ferch fach i. A'r balchder o fod wedi bod yn genol crwsad Greenham. Rheina oedd yn y niffinio i. Mae ribanau wastad wedi wneud i fi dimlo'n hapus. Na, mae llond bocs 'da fi. Dwi'n becso amdani'n ofnadw. Dwi ddim yn hapus. Ddim fel sai'n mwynhau o ddifri. A dechreuodd hi fod yn depressed am ei hunan, os mae fel 'na mae esbonio'r peth, pan oedd hi'n 13. Kilt, tartan byr, t-shirt du, DMs, gwallt byr, un ochr, ochr arall, face curtain. Fel Billie Eilish i fod. Not. Yn Cineworld, gason ni'n dadl cynta. Fe eisiau The Last Jedi. Fi eisiau Before I Fall. O'n i really eisiau gweld y ffilm na. For some of us, there's only today. So we Deutsch. Ond, girly films are so boring. It's a crap film about a stupid girl in some endless time loop. You've seen it then? No, so. What's in Star Wars? It's boys and toys and outer space, right? What else? Daisy Ridley. Daisy fucking Ridley. Ond The Last Jedi welon ni. O'n i'n bored shitless am 2 awr. Ond wedyn, y diwrnod wedyn ar Facebook, fe oedd llun o fi o flaen y poster Star Wars yn Cineworld. Totally unflattering. "Last night's entertainment" oedd y caption. Hilarious. Hilarious. Ond wedyn dath comments. Wrth i fêts e, bechgyn o'n i'n gweld yn yr ysgol pob dydd. "What you doing going out with an ugly little boy from Scotland, Gav? Hope you didn't find out what was under that kilt. Probably nothing. Or something really gross." A fi'n ateb, ddim yn defendo fi. Ddim yn gweud bod e wedi cael amser neis gyda fi. Nage. Stopped after first base. The tit feel. There were no tits. Bad mistake, guys. At least I went to sleep dreaming of Daisy Ridley. Ddechreuais i wisgo du. Just du. Ffindes i hi'n llefen wrth edrych ar ei tablet hi. A ddangosodd i'r pethau creulon, brwnt, pob sylw yn gyllell. Mae bechgyn yr ysgol 'na'n foch. Wedes i wrthi am, am byd o edrych. Camu nôl, werthyn am eu pennau nhw. Nhw sy'n pathetic, ddim ti, nghariad i. Ond o hynny mlaen, dath y llefen a'r nafi yn fwy cyson. Mor gyson â tonne'r drath. Fel 'na mae nawr. Bod yn ifanc. Bod yn cadi. Bliss was it in that dawn to be alive, but to be young was very heaven. Oedd wastad ribannau a haul a pridd twym dan drad. Wi'n mynd o'na bob dydd nawr. A dyw'r lle ddim wedi newid o gwbl. Dim brigyn, dim gwelltyn o wair, dim mwyaren mas o'i le. Pange prifio, o'n nhw'n arfer galw nhw. Disgwyl llythyr i land ar fat y drws ffrynt. Poeni am sbotyn ar ganol yng ngên i. A dyn ni'n mynd i stopo siarad â fi pan ni'n gweld yn gilydd ar yr iard chwarae. Oedd pethau fel yna'n gallu sbwylo diwrnod cyfan pan o'n i'n tyfu lan. Ond i Cadi, mae beth sy'n digwydd yn ei phen hi yn sbwylo bywyd, yn lladd cwsg, yn bygwth pwyll. Dries i wneud resolutions. Dries i droi cornel. Sdim rhaid i fi fod yn eyeline bechgyn i fod yn exciting. Sdim rhaid i fi gael likes a retweets i brofi bod fi'n relevant. Sdim rhaid i fi roi loop neu selfie ar Instagram a TikTok i lico'n hunan. Nag oes e? Mae edrych lan ar yr awyr las never ending yn exciting. Mae teimlo purrings Matty pan mae'n gorwedd yn erbyn boch fi yn dangos bod fi'n relevant. Mae llaw mam yn smwddo'n wallt i, yn neud fi lico'n hunan. Nag yw e? Nag yw e? O'n i'n gwybod, fel pob mam, bod fi ddim yn ddigon iddi. Mae rhaid iddyn nhw gael mwy na ni. Lot mwy. A pan o'n i'n dechrau anobeithio... Fi'n mynd mas, ar ôl te, i'r parc. Gyda... Stephen. Stephen? Ie, yeah, Stephen. Beth yw i oedran e? 16. Blwyddyn uwch ben fi. Pam? Dim byd na, hwnna'n gret. Hwnna'n neis iawn. Ti'n licio fe? Lot? Mae Stephen yn gwisgo du, fel fi. Sefyll fel doi silhouette. Doi silhouette tywyll. Mae Stephen yn enigma. Yn dal, yn dawel. Symud fel cysgod. O'n i mewn cariad. Oedd doi ni nawr yn siarad bethau heb siarad a deall y siwrne i'r byd special a private yma. Oedd e ddim yn berffaith. No way. A ddim yn pure and innocent. Am sbel cyn fi, fi oedd y mas gyda Georgia. Fi ddim yn hoffi meddwl am na. Mistake, weda Stephen. O'n i'n licio clywed na. Mae hi wedi cysgu gyda fel literally miloedd o bois. Fi? Neb. Ond oedd Stephen eisiau bod gyda fi. Ffindo spaces rownd y dre, oedd yn secret locations i ni. Parc Ffynnon oedd yr un gore. Oedd hen allor bach tu ôl un o'r gwelyau blodau. Shrine garreg i rhyw santes. Wedi craco nawr. Mos drosto fe i gyd. Yr unig shrines mae pobl yn sefyll a edrych arnyn nhw nawr yw'r blodau wedi clymu wrth y railings ar bwys y gât, lle cafodd rhywun ei ladd sbel nôl. Ond i fi a Stephen, oedd y lle fel haven. Mor dawel na. A chi'n cerdded rhwng y gwely y camellia, y winter roses, y daffs, cael smell blodau, a wedyn smell dop. A sneb yn boddro ni na. Ni'n chillo am oriau. Ddim yn gweud lot, just teimlo'n saff. Mae pobl yn edrych arno ni. Pobl normal. Achos ffordd ni'n edrych, fi a fe. O, maen nhw'n edrych. Well, fill your boots. Get a good eyeful. I should have known. I'd leave alone. Just goes to show that the blood you bleed is just the blood you owe. We were a pair. But I saw you there. Too much to bear. You were my life, but life is far away from fair. Ond y cwestiwn, wastad y cwestiwn, i beth, gwedwch? Wel, dath y wal lawr, gas y llen haearn i sgubo bant. Oedd Gorbachev wedi crybwyll Cymru a Greenham a ni'r menywod wrth ddadlau achos yn y Politburo, medden nhw. Enwodd Ann Pettit ar Gwersyll Heddwch. Oedd e'n gwybod amdano ni, wedi bod yn dilyn beth oedd yn digwydd. Meddylwch am eiliad. Ann Pettit, nôl yn ei thyddyn yn gwastad bach yn godro dolur fuwch, unig fuwch. A miloedd o filltiroedd bant yn Moscow yn cael ei thrafod mewn cyfarfodydd newidodd hanes y byd. Wel, do, wnaethon ni wahaniaeth. Geson ni'n prynhawn yn yr haul. Wedyn, oedd Matty wedi bod yn dost. Ddim yn bita. Pan oedd hi yn, just tipyn bach o biscuits, chuck o lan, mynd i'w basged. Ddim eisiau smoothings. Ddim touch. Ath fi a Steve ni gerdded, reit lawr i'r Mumbles. Fe'n dal y llaw fi, fi'n dal y llaw fe nôl yn dyn, dyn. Eistedd lawr a watcho'r lan môr a pobl yn cael prynhawn mas. Byd o'n i byth wedi edrych arno fe'n iawn o'r blaen. The miniature gaiety of seasides. Everything crowds under the low horizon. Steep beach, blue water, red bathing caps. The small, hushed sounds of the waves collapse up the warm yellow sand. And further off, a white steamer stuck in the afternoon. Do'n nhw gatre mewn 45 awr. Mynd yn syth at i basged hi. A gweld oedd Matty wedi marw. Dechrau teimlo'n oer o dan llaw fi. Be ni'n neud hi nawr? Stephen yn gweud, pam na gladdwn ni hi yn y lle special ni yn y parc? A fi'n llefen fflyts. Roes i Matty mewn blanced bach, mewn cake tin, a llun o Italy yn yr haul ar y lid. Y lid yn Streaked gyda dagre. Cerdded o'r tŷ lawr at Parc Ffynnon. Fi'n cario'r tin. Steam just tu ôl i fi. Wedyn y boys, y blokes, a'r sgwad o ferched. Y boi mawr, skinhead, gyda staffi ar y chain yn snarlo a cyffath. Neanderthal. Out of this world scary. Hey cunt, he brought me a cake. Fuck off, went. Fuck off, creep. Wedyn sylweddoli, os ti'n wedi stopo. Ond fe'n ofyn, ofyn ei ci. Ofyn y boi ma. Commodore ddod i helpu. Hey cunt, tell your prick to come and save you, because I'm going to take this mad bastard off the loop. Slipodd y lid off a rolio i'r ffordd. Coesau ebol yn headlong i'r ffordd. At traffic. A sŵn y lori. A snarl. A sgrichi yn llanw bob man. Yn llaw yn ymestyn at Matty. A sgrech. A Time to die. Time to die. Are you death or paradise? Now you'll never see me cry. Again. The white steamer has gone, like breathed on glass. The sunlight has turned milky. Pwy sy'n dod i'r parti? Mae de jyst ni'n tair. Just ni'n dwy, mam. Ond mae Cadi wneud tisio. Bydd rhaid fi joc yn bod y dank melys. Llynedd oedd ni. Llynedd? Yeah. Mond ni'n dwy, mam. Dyw Cadi... Mae Cadi wedi... Be ti'n trio gweud? Fi dim tisio yn ni. Na. Wel, mae'r cartre yn neud un. Sponge a jam ac yn hwyllau. Sy'm hawl dyn ni dod â bwyd mewn. Fydden nhw'n dod â i mewn o'r gegin a... O, cyn ni, dyn ni'n neud cylch. Jyst chi a fi. Na, na, tair ohonon ni. Digon i fynd rownd yr holl ffens. Dala dwylo a sgarffau. A gadw ni le i Cadi fach. Es i nôl na rai blynydde yn ôl. Nawr mae lliw a bywyd nôl yn y lle, gerddi coffa, wax ar draws y rhostir gwyllt. Allwch chi weld y ponis Exmoor a'r gwartheg Longhorn a clywed cân yr adar ym mhobman. Mae'r maes parco ar bwys y Watchtower sydd wedi cael ei atgyweirio. O do, wnaethon ni waniaeth. Dechrau ar y wâc hir na o Gaerdydd. Heb fwriadu agor gwersyll na aros na'n hir. Ond fi o'n i ar siwrne fwy na unrhyw genhedlaeth arall o fenywod. Ffaith i chi. Darllenwch y llyfrau. Mae'r siwrne rhyw ffordd wedi mynd i'r gylchfan anghywir. Gaethon nhw wared y ffens, a gaethon nhw wared y wal, ond ddim y bom. Dyw dala dwylo a canu yn y gwyll ddim byth yn cael gwared bomiau. Allwn ni greu byd newydd gyda'n gilydd? Crap. Does dim byd newydd yn cael ei greu. Hen fyd sy'n marw allan yna. There we were aimed. And as we raced across bright knots of rail, past standing Pullmans, walls of blackened moss came close. And it was nearly done, this frail, travelling coincidence. And what it held Stood ready to be loosed with all the power that being changed can give. We slowed again, and as the tightened brakes took hold, there swelled a sense of falling, like an arrow shower sent out of sight, somewhere becoming rain.